arstile. Sa läksid arsti juurde. Aga mis teile nalja teeb? Midagi. Tervis ei ole nalja asi. Sinu vanuses. Peaksin jalgratas on nende tissid ostma. Mis tissid? Tavalised tissid. Nagu sul. See on topelt turvaga 2 liitri ja 225 hobujõud. Tuli. Kui isa seda näeks. Ema, ma olen... Andu, ma tean, et sul on palju tööd, aga ma annan sul ühe juurde. Ütle ei, ütle üks kord, ütle ei. Kunagi pidi see ju lõppenud. Miks? Selle pärast, et sina ei oska öelda ei, Andres. Te vaadake oma sünni aastat, Viivi. Mis mõttes vana? Sa oled 41. Lähme vaatame mehi. Lähme hängime natuke. Kõrvitel korid!